Hello guys. Shimli pamrak naida. Shorokli hanvat hanzan samphangnaosei da zatle. Lui mavāphokranglaga kayāngwui hi shaisāsei. Yāmguiwui hi. Hanvat hanzan tarākha lei. Ai hi. Azingwui shorok hi. Hili vālaga chili phāvāila rālaga rākharao makpa chi. Chi phāshok hi jini. Chieina. Hi ishiwui yāmguiwui yongchak arongnei. Hi yongchak arongnei. Kha mathāda mamatheiphokrangmeida. Hi taosi yo. Nda theira. Chi, vānao chi, vānao chi. Irongmei shāphāmeithui kaji Khasongthei chi hina hi. Lile tile. Tangkhulli masangpaphang Khasongthei. Tulo. Ishi horin. Talo. Na maring phan nali. Talo. Ta, to, kasi je khila tuna kita tase. Matu thaina ki. Yongda lui na phung khayok. Sa. Li hiwui eina phāphomra. Hanvat han. Yo, ta tan chu. Saiva tarākha lei chi jatne. Saipai tarākha lei tile. Talo. Rajava hi zingsui. Zingsui push, chishongpa vākhavai chi, shorok kacham chi. Ili zatsā china hi. Na shorok kacham pa ya. Hanvat han chi. Ili lei no. Saipai mang ko. Saipai va hanvat han ni sang ni. Hanvat han. Hi taishaila Tangkhulnaoda lei. Taishamda lei. Taishala. Ti dam shaiki jimo. Hanvat hanvat tarākha lemdala khalei baba hi ka. Sei zatvaida chiyākha mamachāchumne. Hai hi khayap ziki. Kuhao ja. Kuhao bari la. Hanvat hanvat tarākha leida lei. Rālo thāda phāvā mansei rālo. Hanvat han. Hanvat han. Arida lei. Hanvat han. Hanvat han namthamei ka, horin namthamei. Hanvat han namthamei. Has. Chiyākha maleida leimane, hili akha leida lei. Thāda hiva hi khuihaosa yang. Hiva hi kha. As, sakha wona. Khai mazan. Tanti ne. Khai mazan china. Khai mazan china. Chathai, chathai jiva. Ne, shima khuida masine. Ha, kuber. Shimwui eina phāphoklaga ground matāda phāshok haine. Ra shim kaomsei se. Se shim kaomsei. Nere. The ground. Harana zingsui. Hara china ronshak. Hina iram. Tele, tele.